Dumela, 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 dumela. Ke bela ke re ho wena momamedi kgotso. O ka mphumana jwale ho marangrang a matle a Lesedi FM. Ke se ke le teng hona jwale. Me ke re ho wena kgotso. Ere ha o kena Facebook nyena ya rona ya Lesedi FM. Lenaneo le leng fela leo le hopolang le ileng la bua le wena le ileng la khona ho ama le ileng la khona hore le sinye pelo ya hao. Re metsotsong e 25 ka morao hora ya borobonga. Dumela. Mombamedi sontaheng sena jwalo ka ile sontaha sa o qetela selemong sena. Hona le mo re yang teng le moruti maine. Hona le mo re yang teng mmoho le wena mommamedi. Ere ko botse potso. Na hona le motho eo mo emetseng hona jwale hore a tlo fetola bophelo ba hao. Na hona le motho eo mo emetseng hona jwale hore a tlo tjhentjha bophelo ba hao. Na hona le motho eo mo lebelletseng hore a tle ho wena a tlo tjhentjha a tlo fetola bophelo ba hao. Ere ke bele ke behe tjena. Na hona le motho eo mo emetseng hona jwale hore a tlo tjhentjha maemo a bophelo ba hao, a tlo tjhentjha maemo a o phelang ka hare ho ona. Re metsotsong e 27 ka morao hora ya borobonga. Ha o le ka koloing hona jwale ngwana mme ke na le wena. Ha o le mosebetsing hona jwale ke na le wena. Ha o le lapeng ke na le wena. Ha o itukisa o ya kerekeng motho motle ke tsamaya le wena. Ke le bua lerato maema ke o bona le wena o teng mona ho Lesedi FM le wena le phatsi ke o bona o re mametse hona jwale Hlongwane Bongane o re mametse Jack Enka o re mametse Elizabeth le wena ke o bona Tipe Joana ke le bua hle le wena Hlesana wa Mokwena ke o bona o re mametse Disebo o dutse le rona ke le bua haholo Shiba Khwabane. Rakgadi wa Bataung dumela. Metsotso e 28 ka morao hora ya boro. Anna hona le motho yeo mo lebelletseng yeo salo mo lebelletse ho tloa le mosena se qala o fihlela hona jwale a tlo tjhentjha bophelo ba hao, a tlo fetola bophelo ba hao, a tlo tjhentjha bophelo ba hao, a tlo fetola maemo
a o phelang ka rona ho na le motho eo mo emetseng na ho na le motho eo ileng wa mongolla lengolo hore a tle a potlake a tlo tjhentjha bophelo ba hao ho na le motho ileng wa mo romella molaetsa wa mo romella molaetsa wa re molaetsa ke ona hle monna tlo ho atamela o tlo tjhentjha bophelo ba ka ke itumetse manaka ke a leboa ka mono ka Free the Fort ko shebile moho le wena DJ ko shebile boitumelo sefuthi le wena ke na le wena Katleho ke na le wena nanong la magulong a matale 30 metsotso ka morao hora ya borobong na hona le motho yeo mo emetseng hore atle a tlo fetola bophelo ba hao na hona le motho yeo mo emetseng hore atle yeo mo romelletse molaetsa wa mongolla lengolo matsatsi ana bila re sa ngola mangolo re se re romela ka marangrang wa lahlela molaetsa o marangrang hore atle a tlo tjhentjha bophelo ba hao kontumelle pele ko fa ditaba tsena ke Nketeboa o bapale nnantate di tsietseng le mathateng wena ke no semphatse ko shebile nthabeleng le wena Sidwell Sekutua le wena palesa ke na le wena hle le wena Paul wa Hanakedi Mos Melo ke na le wena Nthabiseng wa Hamoloya kitse o ko ngole fela molaetsa o le monga o re fela nane o le ile nna bua le wena Takulo ro shebile le se khorena le wena mongesi kwa ke mokgorosi ona ke thokozele e mong ke Dentulo ntate maine ke a tseba hore mo dutseng tenga o tla o bala molaetsa o momamedi hore ke le nana o le feng le ileng la bua le yena momamedi ka jeno ke o butsitse potso rona hona le motho o mo lebelletse hore a tlo tjhentjha a tlo fetola bophelo ba hao ke a o kopa hona jwale e ya ka kamereng ya hao e ya siponing ka kamereng ya hao o ilo sheba motho enwa yeo salo mo emela selemo kapa dilemo hore a tla tlo tjhentjha bophelo ba hao hore a tla tlo fetola bophelo ba hao e ya siponing o ilo sheba motho o emetse moo kene ko por hona jwale o tsamaye o ye siponing o ilo sheba motho ona isale o mo emetse ka dilemo le dilengwana a kwa tamele siponi sheba siponi sa kamera ya hao sheba motho isale o mo emela hore a tla tlo thusa ho tjhentjha le ho fetola bophelo ba hao tsa mo sheba motho ke mang ha o sheba siponi sa o se tla o jwetsa nnete ha o sheba siponi sa o se tla o bolella nnete se ke sa o thetsa hape botle ba siponi se ke sa o tsheha se tla o bolella nnete se tla o jwetsa nnete se tla o qoqela nnete se ke sa o tsheha siponi se ke sa o tsheha tsa mo se sheba hore ke mang mothina ya tlameileng hore a tjhentjhe bophelo ba hao emapela siponi
sheba seipone sa hao se shebe se reng ho wena na hona le motho yo mmonang seipone mo ke mang motho o mmonang seipone ya tlameileng ho tjhentjha bophelo ba hao ya tlameileng ho tjhentjha bophelo ba lelapa la hao ya tlameileng ho tjhentjha bophelo bo phelwang ke bana ba hao ya tlameileng ho fetola bophelo bo wena o bo phelang mo shebe seiponeng ha bue le wena qoqa le yena motho eo sheba seipone ha o qetile o bue le yena motho enwa yo mmonang seiponeng motho mmonang seipone mo o ka bua le yena ke yena he motho ya tlameileng ho fetola bophelo ba hao ke yena motho ya tlameileng ho tjhentjha bophelo ba hao ke yena motho ya tlameileng ho rauntshe mono mo leng teng ha ona motho mo yo mmonang seiponeng ke yena he motho ya tlameileng ho tjhentjha fetola bophelo ba hao ke yena eo bua le yena amen amen and amen re a metsotsong a mashome a mabedi ona jwale pele ora ya borobonga ha ke sheba kwano ha ke tsebe hore na momamedi e motle ebe ke kene o kae hona jwale sheba momamedi eno sheba motho eno ya tlameileng ho tjhentjha bophelo ba o ke kopa o shebe seipone nka cellphone ya hao e na le seipone hle sheba seipone mono cellphone ya hao o sheba hore na ke mang motho ya tlameileng ho fetola bophelo ba hao sheba hona jwale Tombstone e fumaneha bophara bohle ba Free State le North West. Constant Welcome Blackstock. Re rekisa majwe a granite le e mebala e fapaneng a qala ho 1200 hape re etsa le lay-by. Re etsa majwe a mofuta wa rona ebile le o kopuwang ke moreki. O ka founela kapa WhatsApp 072 736 2756 072 736 2756. Simunya Tombstone e tla o sebeletsa. The Panthers, they can be said that. Yo, sheba seipone seo se tla o jwetsa hore ke mang ya tla o thusa o tjhentjha bophelo ba hao ke mang ya tlang o thusa o fetola bophelo ba hao ke mang ya tlang o thusa hore lapa la o le phele ho ya ka moo wena o ratang hore le phele ka teng bua le yena motho eo qoqa le yena bua le yena motho yo mmonang seiponeng ha ke no bolella momamedi hore na o bona mang seiponeng empa motho yo mmonang seiponeng moo ke yena motho ya tla tjhentjha bophelo ba hao motho o kgonang ho bua le yena seiponeng hona jwale ke itse o shebe seipone ka re nke cellphone ya la o le ka taxing nka cellphone ya hao nka cellphone o ska re mohlomong ha wa make up kapa wa kenya di eyelashes nka phone ya hao o shebe seipone mo motho ye sale o mo yemela ye sale o mo lebelletse hore atle a tlo tjhentjha bophelo ba hao yena ye o mmonang seiponeng ke yena ya tlameileng ho tjhentjha bophelo ba hao yena ye o mmonang seiponeng hona jwale ke yena ya tlameileng hore a tjhentjhe bophelo ba hao ke yena ya tlameileng hore a fetole bophelo ba hao o entseng le monse o entseng le sheba seiponeng sheba seiponeng mo nka seipone o shebe se tla bua le wena ha no bapala ka tjhelete se tla o jwetsa seipone bua le sona hore hey le mosena ke bapetse ka tjhelete jwetsa motho eno yo mmonang seiponeng hore bophelo ba ka bo fetowe monna bophelo ba ka bo fetowe mosadi bua le yena motho o mmonang seiponeng la bohlano le leng ke ne ke sa robale hae ke tsamaya ke ilo ja tjhelete ke ne ke khutla hae ka Sontaha ke khutle tjhelete e se e fedile
ha ke fihla hae lapeng ha ka ke lwantsha mosadi ke lwantshe le bana bua le motho eo yo mmonang Seipone Nkoqa le yena hore ha ke na letho ka jeno ha ke na letho ka jeno le mosena se fetse ke le gambling ke le motho ya neng a betcha ke betcha qetellong ka ba ka betcha a mogolo wa ka kaofela mogolo wa ka o no fella dipetshong tsa motho eno bua le yena motho eo o motho eno o mo shebileng Seiponeng hona jwale ai ke tlamehile hore ke tjhentjhe ke tlamehile hore ke fetoe bophelo bona se bona ha ke phele bophelo bo hantle ha ke phele bophelo bo nepahetseng tsa motho eno qoqa le motho eo Seiponeng ore ha ke phele bophelo bo hantle ha ke phele bophelo bo nepahetseng lapa la ka le a sotleha lapa la ka le nkga bofutsana ke sebetsa lapa la ka le phela ka tlala ke sebetsa bana ba ka bana diaparo ke sebetsa bana ba ka ba fumana le diaparo tsa matsatsi a ke sebetsa ke na le tjhelete nyane ke ifumana ke bapala ka tjhelete tsa motho eno mmonang Seiponeng mmolelle tsa motho hore ke bapala ka tjhelete ha ke kgone ho beha tjhelete ha ke kgone ho boloka tjhelete ha ke kgone ho tswela pele ke qetwa ko rata competition ke qetwa ko rata competition ke qetwa ko rata ditlhodisano ke kena le dinthong tseo ke sa tlamehang ho kena ho tsona ke ipapisa le batho ba o ke sa tlamehang ho ipapisa le bona tsa motho mmonang Seiponeng mmolelle hona jwale lo sentjena ke kena ka taxing ke le ka kadima tjhelete maobane tsa motho eo hore ke ka taxing tjena ke kadime tjhelete maobane Christmas ena ke jile ka tjhelete ya bo machonisa Christmas ena ke jile ka tjhelete ya ho rapokola empa ke sebetsa ha ke ka khona ho ja Christmas hantle ha ke ka khona hore le lapa la ka le phele ha monate ke sebetsa tsa motho yo mmona mmono a ke re no mo emetse motho hore a tlo tjhentjha bophelo ba hao a tlo fetola bophelo mmolella hore ya tawa tsa motho eno mo hore bothata ba ka khore ke tawa haholo ke dula jwaleng mo motho hore o mmajwalana mmolelle hore ke mmajwalana ke anwa ke kana go tsotle ke ithorisa ka jwala hore ke le ka betsa tse 6 ka betsa tse 5 qoqela motho o mmonang Seiponeng hore o ithorisa ka jwala mo motho yo mmonang Seiponeng bua le yena mo shebe ke tsong ke cellphone ya o ibule la o le ka taxing la o le ka koloing hona jwale ha ile hore ha o kganne wena ya dutseng ka koloi nka cellphone o itshebe o shebe motho eno ya leng mono hantle Seiponeng hore ke mang mmolelle tsa motho eno he mona ke batla o tjhentjha he mona ke batla o fetola bophelo baka a ke re gale o emetse motho a ka tjhentjha bophelo bao ke o bua le yena o Seiponeng hona jwale mojwetse hore ha o tshwere tjhelete ntho a pelo ena hanang fela o ya tsamaya ile o betjha ka yona ka kgopolo ya hore o tla wina le ka jeno ha o so wini empa tjhelete ya o tsamaile ha o so hape letho empa tjhelete ya o tsamaile tsa motho eno mmolelle bolella motho eno hore ke phela ka o kadima empa ke sebetsa ke bapala ka tjhelete ke a sebetsa ha ke na le diaparo mmolelle hore ha ke na le diaparo
ha ke kgone ho ithekela diaparo mo jwetse mosadi eno mmonang hona mo Seipone mmolelle hore monnaka o kgathetse ke nna ke anwa ha ke mo hlomphe ke atella a ko nthuse kokale motho o mmonang Seipone a ko nthuse ke mosadi ya nwang ke mosadi ya hlolang lo hlokomela bana ke mosadi ya hlolang lo hlokomela lelapa ke mosadi ya hlolang hore lapa la ka le be hantle le be le thabo le be le khotso bua le motho o mmonang Seipone ke yena motho o mmonang Seipone ke yena a tla o thusa mo jwetse ditaba tse gore monna ka wa tswa o sebetsa di country o nthomella tšhelete a ke tsebe ke etsang ka yona ke dula ke rekile le dintho tse cheap tse dulang di robeya ka nako tsohle ke reka ntho tse cheap hore ke tla ke kgone hore ke je tšhelete na ya nako nngwe ke inwe ke tawe ke nka tšhelete ya monna ka ya sebetsang ka thata ke kadimisana ka yona lo metswalle ya ka impatale lo mpatala ha ikgutli tšhelete eo ha ke kadimisane ka yona Mamedi ha ke tsebe re o bona mang Seipone ha ke tsebe nna ke tsebe o bona mang Seipone fela motho o mmonang Seipone eo ke yena ya tlang o thusa ho tšhentšha bophelo ba hao yena sa lo mo emela ka nako e telele ka dilemo le dilemo ke yena ya tlang o thusa mmolelle mo jwetse motho eo hore e ka tla ka bapala ka tšhelete mo jwetse hore he ka tla ka bapala ka tšhelete ngwana ka itšhebe Seipone le wena itšhebe Chebe Seipone ha ke tlameha be kile ka ba bua le motho o mo bua le ha ke le university ke ne ke lata mabotlolo a majwala e ne le nna ya latang di case e ne le nna ya latang ke ne ke lata le dithethefatsi ke nna nthuse monna ke nna na lata dithethefatsi ke nna na tsuba ka dinko tsena tsaka jwalo ka o di sheba hona jwale motswalle wa ka di tletse dithethefatsi ke ne ke dija ka dinko tse ding ke di lahlela ka mona ka molomong jwetsa motho eno ska bolella mang kapa jwetsa motho eno hore nthuse ke tšhentšhe nthuse ke fetowe ke feitse le university hona jwale ke bile le shano lo batswadi baka NSFAS ha itlo tlampha tšhelete next year bua sekgowa seo se buang mana o noile man bua sekgowa seo se buang ha o tauwe man se bue Pradai Angel Snowman like safari almost ka o jwetsa hona jwale nna no nna magulong a matala bua English eno e o e buang ha o noile o le university o tauwe o tswa tsuba di drugs jwetsa motho eno mo no ntho mo mo jwetse mo Seipone ke tso shebe Seipone It's a Seipone ngoro na o tsuba di drugs university o Clever University mmolelle mo jwetsa hela monna wa mpona Seipone ke nna Clever University ha ke atleya ha ke a pasa next year NSFAS tlo hana ka tšhelete ha tlo tlampha tšhelete ke tlatlamea o le ka magobo nthithi ke le ke dintho ka mona ke be ke etsa hore bana ba lwane university o lwane university ke batle tšhelete ke tseba hore ke entseng ke ne ke tawa ke tseba hore ke ne ke draka ke draka ke tseba hore ke ne ke matha ke theosa ke nyolosa ke sa tsebe ntho e ke itletseng university o jwetsa motho o mmolelle mo jwetsa yena motho o mmonang Seipone oh motle mabenkele ka molao go tshwarwa ka phoso tlhekefetso tlhalontle le kgang diqabang ka rente ditaba tsa tlhokomelo kapa mathata mosebetsing Clientele Legal e fa maqwetha a hlwahlwa ka ditefello tse theko e tlase ka kgwedi maqwetha a rona a malala laotso ho thusa hora tse 24 ka letsatsi SMS lesedi ho 39771 ke lesedi ho 39771
Clientele General ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance eo e seng ya bophelo. Dipehelo di fumaneha online mo le tefelo tse tlwaelehileng. ntlo ha se ditene fela ke seriti ke lefa ke pelo ya setjhaba se seng le se seng. Hallelujah. Ho tloha ho ditokiso tsa matlo ha ba Hallelujah. le mangolo a teng ho ya ho dithuso tsa ditefello tsa matlo mebila mabone le metsi tshebeletso ya bodulo ha e abelane ka matlo fela re ha setjhaba se bolokileng lo feta se sebeletswang ka botle ebile se matla o batla ho tseba holwanyane hore ka una melemeno jwang etela dhs.gov.za kapa latela DHS maqhepeng ohle a bona marangrang mmoho re aha Afrika Borwa e ananelang bohle. The Department of Human Settlements, shaping the future. Elliot Hloho ke a bona monna wena Tsholofelo ke a bona Ntebaleng Ratawa wena Sonti ke na le wena le Rato Maema Evodia Ngozo ke a bona size ke a bona le wena Nthabiseng ko Shebile Tebo Kupeka Khathite Skini ke na le wena le Sekgo Moeketsi o teng ka jeno ke na le wena Nano la Makulopolo Shia hallelujah ke a bona Pulenga ke a bona hle mene ke dutse le wena Tebo bua nnete bua le motho o mmona ntsiponing mo jwetsa hore ka jeno mmeleng molella hore o mmeleng ka jeno o ile university nga o khutla le lesea wa khutla le degree ena le mahlo mo jwetsa motho o mmona hore o khutlile le degree ena le mahlo o khutlile le degree ena le symbol ya di Pampers o khutlile le degree o khutlile le yona degree ya di Pampers molelle jwetsa motho o mmona ntsiponing o ska wa tshaba o molella ngwanana hore o na le yona Pampers degree iteng o khutlile le degree ya kapi ya bana ene tsamangiwa fela le tsileng se sa lekane ngwana hlohong jwetsa motho o mmonang hore ngwana ka kapi a ikene le hlohong iawa ke neletswa ke batho strateng hallo ausi ema hui ema kapi ya ngwana ke eo kapi tshwarang ka kapi e wile ngwana hlo yetsa tjena fela ke kapi yawa ke kapi ya ngwana e wile nka ausi Mojwetsa o khutlile le yona degree ya kapi bua le motho o mmona ntsiponing o ska tsaba ha no tseha motho o mmona ntsiponing ha no tseha ha o batla o tjintja bua le motho o sa lo memetse yo mmona nka tsiponi o bue le motho o mmona ntsiponing ke tlo lata moruti maina Mojwetsa moshimane molelle mono o tsamateng di bitse di tavern tseo di tsamaileng di bitse di club tseo di tsamaileng ha wa pasa di bitse di club tseo di tsamaileng bo Kick Boboza ba bitse bo Kick Boboza club bo Monko club ba bitse kaofela ba bitse o tlile le degree tsa Kick Boboza Monko club Monkelo molahlela majoing club ba jwetse ba bitse kaofela hore o tshwere degree tsa Monkelo molahlela majoing ba jwetse bua ngwana ka bua di room tseo no tsama ho tsona di bue o le university di bue o ba fela di color tsa dintho tsa di ceiling no lo ye blue why are we cream white ceiling sheba haibo batla o fetoa haibo batla o tjintja tseba hore motho ya ka tjintjang ke motho o buang le yena hona jwale se ipone mo bua ntate wa ka ke sa majiteng bua ka jeno majita a kae majita
bua le motho eno bua le motho mmonang seipone gore ye Majita mphetwetse ha ke sa spana vandag ne ke mosebetsing ke Taue ke ne ke mosebetsing ke Shaile ne ke mosebetsing ke le Mabomba o le Mabomba o le Mabamba ha o ya spanning ntwana ke a o jwetsa festana mamela ha ko bolella o no ya mosebetsing o le Mabomba wena o ya mosebetsing o le Mabomba jwale ba o shapile ka kite mfana ba o shaile ka kite spanning wa itseba kite ya fufa ya tsama kite ba o shapile ka kite ba o shapile ka kite spanning akae Majita eksalo bloma le Majita la malomo a beha Grootman Jefferson malomo a beha malomo a beha hola be dintho tsa teng ana o yang ho ona a bitswa motho ha wa be ha no bontsha palesa tse ding tse ntjha never a o yang ho ona a bitswa motho malomo a bitswa motho ha ba o bontse palesa tse ntjha ba jwetse ngwanaka bolella motho no mmona seipone la ka ne ileng ya o phuthela ke efeng o no phuthelwa ke la ka ne no phuthelwa ke kobo efeng ye o ska kwala radio man ska kwala radio ska kwala mnoge ska kwala mtseke ska kwala mnego ska kwala radio postana sheba seipone se o buele tsona gore ho etsahetseng ke eng o le mo ka jeno bua le motho eno yena yeno mmonang seipone bua le yena o mo jwetse nnete seipone se o se tla o jwetsa gore na motho eno o mo hloka gore o bue le yena ke mang maine atamela Mfokeng atamela Phuka atamela Mfokeng nna ke itholela jwale ke sonta sena ke sonta sa o qetela sa nnete sena ke sonta sa nnete bua le motho eno o mmonang seipone eno o mo jwetse nnete bolelle motho eno nnete o sa lo mo lebella o mo yebetse hore a tlo o thusa a tshentse bophelo ba hao a fetole bua le eno o mmonang seipone maine chief tsamang maine Ntate Motau maine Mofokeng hey ek vra myself no waar is jy man Ntate Motau ke hona mona hallelujah mo re tshwereng ditaba tse matla hallelujah Mofokeng tshwere ditaba tse matla Ntate Motau ho tloa nano lena le qala pelo ya ka itsuhile hallelujah oba dipotso tsena tse re nang le tsona hallelujah ke potso tse otlholohileng ha maine ke potso tse sa batleng motho o ye kwana le kwana ore ha o tlo mpitsa hona jwale ore bua nnete bolella motho ena nnete motho ena yo mo shebileng a ko mo jwetse nnete ka jeno Ntate Motau e ka karere tsamahong ya selemo sena hona le ditaba tsa motho ena a sa di fumanang tse le nnete hona le dintho tse le nnete tse motho ena na tshwanetse a di fumana empa ha ka ba di fumana o senga ka jeno nano lena Ntate Motau hopola ke sonte ha se etella mo mamedi ha ona sese na ke sona se re kwalang ka sona ke sona sa mapumela Ntate Motau mo bua mantswe ana re jetsa motho ena nne
motho ena mo kota nnete motho ena o tshwanetse mo bolelle ntate Modimo hopola letsatsi le leng ha ke a fana ka leqhepe mohlang Dafita a neng a ngwana Psalme ya 50 a nang le motho le mong etellong kapa temaneng ya botshelela o bua mantswe ana re Modimo empa wena o rata nnete pelong ya motho Maine tsamaya ntate Modimo ha eba maemo a jwalo motho ena re tshwanetse re bue le yena me momamedi elelwa hore ha re ya re bitsa batho ba bang ha ha re ya re founela batho ba bang Maine o re man ha re ya re bitsa ba leloko Maine o re man re itse wena kena phaposing sheba motho ena seipone motho ena ha o bua le yena o batla nnete fela ena ha sa batla eng kapa eng o batla nnete hore o mo bolelle nnete na ho etsahetseng o etsahetseng selemong sa 2025 ho etsahetseng ntate Modimo selemong sena le ba nka mananeo a mane ka tatellano re bua ka buka ya diprofobia kakata re buile ka buka ya diprofobia o na le dintho tseo re di penyang hoba ke buka e tshwereng maele ntate Modimo ha ona bohloko ba ho wela o tshwere torche ba ho wela lesedi le le teng ha ona bohloko bo jwalo ba ho tshabolelletse hore tofosena se besitswe eba o beha le tsona hore o a se theka hore o a leka wa utlwana se a tjhesa ntate Modimo ha ona bohloko bo jwalo ba hore ditaba o di neuwe tsela o neuwe le mapa eba wa lahle re se re le khepeng la 529 re khutlela bukeng ya diprofobia jena mo mamedi re khutlela hona mola mo rileng ntate Modimo na la menya le nna la makgulong a matala re ne re ala hore re etse di episode kapa mananeo a latelanang hakalo abua buka ileng mme la nna ra kenya diprofobia dikgweding tse ding diprofobia le monsena ntate Modimo inkile karolo e ka etsang diperesente tse 55 kara lenaneo la makgolo Modimo na le tlisa ka sepheo re se re le kgaolong ya pele diprofobia le qephe 500 yes sir. Hallelujah. Hallelujah. Ona le momamedi a sa tsebeng a ka etsa jwang ona le seboko se ke se utlwang ntate Modimo momamedi tshwanetse a jwetse motho ena nnete rona mohlomong ha wa re bolella nnete metswalle batswadi ha wa ba jwetsa nnete Oh yeah tshwanetse mo jwetse nnete oh yes kgaolo ke ya pele ya moruti wa ka ya moruti wa ka kgaolo ke ya pele ka hobane ba hloile tsebo ai maine a wena hai ha ba hloile tsebo ai maine hai Modimo ka kopa eng kapa eng Salomon re ha o ka wa mpha bohlale tsana mona ntate Modimo Salomon hore ka hobane
ba hloile tsebo ba hloile tsebo a maine hobaneng bana hloile tsebo ba tsebo ntate Motaung wa tseba tsebo e jwang hey tsebo ke lesedi ntate Motaung nkile ka bua le e mong wa ditsebi tsa dikokonyana ka hara Afrika Borwa kakata ya ha ke a le yena ke shebile mona mo ntate Motaung kantorong ya hae a maneile mabotleng ho tsa di-university ka hara Afrika Borwa ntate Motaung ya ba ke mo botsa ka lepele fiela moruti ke motsa ka lepele ke a bompe hantle hore na kokonyana ena semelo sa yona se jwang hobane ke ikutlwe batho ba buang ka ona ba re kokonyana ena e hotsa ka pele empa re hotse hloka ditshila le mofuta ha kokonyana ena e rata dififi lepele are lepele ha o ka wa tima mabone maphele a tswa a sasanka au suka Trema phela sa e batle ai ke ha o ka wa bonus ntate Motaung lepele ha le batle hore le tsamaye mo khanya ile teng hangata boholo ba nako mo mamedi o ka mpatela boholo ba nako ha o ka tima le bone o tla bona sasanka ana o tla bona motshelo se bore ntate Motaung ke sena la pila hlolehile hallelujah le mokgwateng a ipata jale mona Salmon re ba hloile tsebo ba tsebo e tshwana le lebona kakata ya bonesa le mo le ntene mo re ipatile ntate Motaung a ke tsebe na wa ntumella ke nyolohe ke otlolohe na e ba bebele se bua mantswe yana ere ba hannekeletswe emba hona temo moruti maine re tsebong ka mabenkele wa tsama mofukeng jwala wa Loko ba o lahlehelwa ke moratu wa sepapadi clientele e kushisa hore o boloko ba o ba ratang ka seriti go bohlokwa dipolane tsa rona tsa lepato di lefa kontane nakong ya hora tse 24 o fumana airtime ya 200 hang ha o kenya claim plane e nngwe le e nngwe e cover batho ba 13 SMS a lesedi ho 34774 ho 34774 clientele life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo ka di dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng maine pala maine tsama maine pala ya mashuma mararo mama more jella mona e lo re keletso ke le bona ra hana ra le nena mo mamedi ke kopa o utlwana no lena ha re ya kokosa phafa o shapa manka pa mang impana no lena le tshwanetse jalo ka re bua ka nnete re tshwanetse re bue nnete hore ona le dinako tse re ileng ra ithetsa ona le dinako tse re sa ka ra itsetsa nnete ona le dinako tse ileng ra apesa tokobo ra skala ba tlaisela ona le dinako re ileng ra sutumetsa re batla ho hlahella rona empa jwale ntate Motaung mina thoko ye mona ha bina re sedila kampone setsetse ke mana ntse tlase re khale ntate Motaung hore nna ka bonna baka ke ne ke sa o lakatsa maine ka ba ka ithata ka itshepa ha ke tilo re mpa jwale ke ntse ke itshaba ntate Motaung a ke tsebe rona re fihlile sefeleng sena jwale a ke tsebe nsedilaka mpone setsetsela ntate Motaung ha ikaba nako ene dumela ne ke tseba o no tlotla o se hotola mo mamedi tlore sebine mmoho le wena re mpe re nke mantswe a re nsedilaka mpone setsetsela o le fifi hape o sebaka temana e latelang e re khale ke ne ke sa o lakatse ka ithata ke ne ke re ke nna ya bohlale ka itshepa empa jwale ke ntse ke itshaba se hopole boikga
ntate Motaung ya batlang taba e loke o ya temaneng ya boraro hore rekola ha o le sekela mpheta la bala mpuralla ditsietsing le thote Maine man. fihla ke o kena seding le sa tloheng o Jesu yo ke mo ratileng ntate Motaung a mang a mabaka ha re a bua nnete momamedi naneo lena le a puputsa naneo lena le a setjha dipelong o senga ka jeno na o buile nnete na o buile nnete o motho ena ntate Motaung re qetelle Salomon Ai maine. re qetelle diprofopea Ai maine. hobane ho na le moshana ke batlang re mo nnolle Ai maine man. e ba ha ketile bebelere ha o hana keletso fela temana ya 30 o nyedisitse kgalemelo dikgalemelo tsohle wa di khella fatshe dikgalemelo tsohle wa di nena wa fapanya tseba le tsona Yeah. ntate Motaung jale mo re leng teng go ba Dafita o itse di pesane meng Ai. wena modimo rata nnete pelong ya motho Yeah. momamedi Yeah. ha re karaba le nnete Yeah. re a tseba hore go na le mabaka a mang empa ka jeno lena re shebile mona mo re sakang ra bua nnete ho rona mo re ileng ra ithetsa hore Yeah. a thetsa mo Yeah. eno batla nnete Yeah. Motaung ke re mabaka a teng a re ka ra shebang empa ka jeno lena re sheba lebaka lena o ithetsitse makgetlo a makae ha o a bua nnete makgetlo a makae Maine. o dumelletseng hore tsebo e tlohe ho wena Maine. hobaneng o ile wa sutumetsa kgaleme Phoka. hobaneng o ile wa nena hore o utlwe lentswe la keletso Phoka. Motaung ke ba re leng teng Phoka. jwetsa motho enwa nnete re mo bolella motho enwa monna ha nka ba ka rata tsebo ha nka ba ka batla Ai. ka nyedisa kgalemelo ntate Motaung ke buang Ai man. gore naneo lena le kututsa ka hare ho metse ya Afrika Borwa Lesotho le ke a tseba re qadile masego ke a tseba re qadile masego re sele le mafeteng re fete matlase bothabotheke bona bane re maphagwe mapholane mokgotlo ke a tseba gore motseng go na le ngwana go na le mme go na le ntate ntate Motaung o bua nnete momamedi tsena re tshwanetse re mo tletse mme Oh yes. ntate Motaung ke kopa ke dumellwe sontaheng sa o etela gore ke fele naneo lena sehlooho se reng o nkolota nnete Hallelujah. kolota nnete Hey. bophelo ba rona bo na le lentswe le bohloko o nkolota nnete o na le dintho tsono di etsa o nkolota nnete Ah. o hanne tsebo o nkolota nnete wa re o louwe o hanne kgalemelo o nkolota nnete wa re o ile wa hatellwa Ah. ntate Motaung ha ona ya ileng a hatellwa re sele le efankgeding ya Luka Maine. Ke ne ke re ke mpe ke tswe ka phaposing ya Kgaso Phoka. Ke ne ke re ke mpe ke tswe mo Phokeng ho ya ka mo leng ka teng. Maine. Maine. o moruti maine tlo Ah, man Maine ska etsa jwalo man. jeno ka nnete ke bua nnete Maine man. ntate Motaung haeba re kara mo fa sebaka a bue o tlo bua mantswe yana ke ikolo Ah. kama tjena ha ke na nnete Ah. Sata di ba tjena ha nkaba le nnete se le evankheli ya leshome evankheli ya Luka kgaolong ya 15 ntate Motaung le krepe Ntate Maine. Moruti Maine ngwana Mofokeng. Hona le ntwe modimo a etsang hona jwale. Phapusena e ke leng ka ro yona Kgaso e a tshisa ntwe ke sa itsebeng. E a tshisa kutwa motjheso mo. Hape o bua ntwe nngwe hore ke ye mane ho 30 ena ya diprofobia ba hanne keletso ine ile teng ba e hanne
ha iqetile utlwa e reng tatemeng ba nyedisitse khalemelo Ntate Modimo sheba tatelano momamedi ha sheba tatelano re sebeletsa modimo a nang le tatelano bebele na le tatelano ya pele bo ile ka tsebo ai man bo ile ka tsebo e sale udi e ala udimo ya fatshe ha benyane ntse re na le wena e re ba khoile tsebo ya bobedi ntate Modimo ba hanne keletso ya boraro e re ba nyedisitse khalemelo Khalemelo baba tla o itaola ha o bua ba Arabis ha ba tlo kenya tsele banahana ba tsebatse e ba qetellong ba nyedisa le khalemelo ko ha o eme mona o mo khalemelo o mo jetsa ngwana ka ke la ntho e itseng o mo bona mo mamedi ke kopa ke a di bebentse ka body language o hore ngwana ena ho tella hae o se ho le leveleng e nngwe ha o bua le yena ntate Modimo mamela ha o fura letse ya tsamaya ai man empa ka jeno lena ke tsatsi la nnete ke tsa yes sir hallelujah amen o tla phaphatana bitla ka matsogo o la ka tseka o ka utlwa lentswe la khabelo ntate Modimo ke shebile nako mo ile mona ai kana ke tshwanetse ke phaphamane ke kopa o laete bona lena la a ko e tshwara hanyane moramaine mo mamedi mametse lenaneo la magulong a matala o mametse le Sedi FM ha hona lenaneo le tshwanang le nena ha hona lenaneo le ikgethang jwalo ka lenaneo lena tshebeletsong tsohle tsa lekgotla la kgaso la Afrika Borwa lenaneo lena le a ikgetha le special ka tsela e mmakatsang mme ke re itse ho wena ka jeno bua le seiponi seno nakong tsa tahlehelo bophelong mohau e ka ba masediso a maholo ho wena ha wa lokela ho tobana le mathata a ditjhelete bakeng sa ho lahlehelwa ke mong ka wena o le mong kgodiseha diplane tsa lepato tsa clientele di lefa kontane ho reng tse 24 o ka sireletsa maloko a 13 planning e le nngwe o kenyeletsa le bana ba bararo ka clientele ha o reke plan fela o fumana phomolo moyeng o tla fumana airtime ya 200 rand ha o kenya claim diplane di fana ka double accident cover mme e kenyeletsa tjhelete ya dipalangwang dijo le ya pulo ya lejwe e nke ka jeno ho bobebe ha o hlahlobo tsa bophelo ha ho tlatswe diforomo SMS lesedi ho 34774 ho 34774 Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo hona le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng bona o hanne o eletswa wa dumela o eletswa ka nyaope wa hana o eletswa wa dumela o eletswa ka pilisi wa hana o eletswa wa dumela hore ba o eletse ka jwala bona o jwa moshimane wa ka ichebe o jwana wa tswa ka mono o le motle ka teng o no le motle o le motswana o le motle o boheha bona o jwang ichebe o jwang ngwanaka o no le motle o le mosehla bona o jwang ichebe o jwang sheba siponi se tla o jwetsa nnete o swahlamane o fedile Jaisklar matsatsing ana serena le mantswe ana hore nna ke hotse ke sena ntate ke hotse ha uno sena ka hare tseba le sekgowa a father figure oh yes ntate Motaung hona le dinatla le dikwankwetla tse hodisitsweng ke bo mme ba bona bo ntate ba le siyo ka jeno lena re bala ka bona re bona menyabuketso ya bona mo ntate Motaung a ala tshojalo bo so tseba ha ba tlobua nnete ha o batli ntate Motaung nana o lena bophelo ka jeno bo bua le rona bore o nkolota nnete wa tswa maine
ntho nngwe hape e re tlameang re bue ka yona ka thata o itse re a huluka ntate e re tlameang re bue go yona ka thata ke ntho ena e bona ke batla jwalo ka ngwaneso a itshebile seiponing a itshebe seiponing a itshebe a bue le motho wa mmonang seiponing ntho ya o batla o ba rich ka pelenyana maine go batla o ba rich hona jwale maine meleko ene re bala mona bo social media batho ba bue ka ditšhelete gore go wena o ka etsa tjena go tla kena tšhelete e kana go batla go ba rich ka pele momamedi ke kopa o tlo mamele maine ka gola le mosetlang re tla ke re bue ka yona tabena fela hona jwale ke kopa o mo fa sebaka a ye ho luka mane itshebe gore o lahletswe ke tšhelete e kae gobane o batla o ba rich ka pelenyana bua le wena shaba seipone jwetsa seipone o la lekisa leruo maine ko fa sebaka tsama ke ne ke batla fela o ntshwarele maine hona le mme ya llang ka tlung buile ka manyalo maine hona le mosadi hona jwale a theola mmeyogo hona le mongwe a ka nnang a jowa ntlo maine a sebetsa hai mofukeng tsama bophelo bo ntse bo re hona jwale metsotso ha e le moo wena o nkolota nnete ntshebe seipone mona o ntwetse nnete wa nkolota ntate motao ne re ya fankgening ya luka empa dintho di keta ho fetoha moyeng re ke re eme bukeng ya Jonas me modimo a mo fatae laura a tlohe a ye Ninive ha aye abahlabele bokhosi abapulelle ntate motao hore bokgopo ba bona bo nyolohetse modimo ba sokolo hopola momamedi ntse le tshwere taba ya diprofobia mamela ke taba ya tsebo taba ya khalimelo taba ya keletso jona bona modimo o fa mo profeta Jonas o yena ya Ninive ntate motao ngore ya ntenge mo ha o solo yona sheba temana ya boraro ke atemaneng ya boraro momamedi ke ho Jonas empa Jonas a tloa ho balehela Tarshish ho le sefatlego sa Jehova a theoela Jopo meeting a fihlela sekepe se yang Tarshish yeah alafela a tloela ntho a etse lebele ya hae ya tlase lebele ya hae ya theoha momamedi ke bua nnete ke kopa re ke re sheba hore na maema ya bitswang Jonas modimo ha bua le yena ha qala ho etsa ntho ya hae ke mo a qadile ho theoha a theoha sheba temana ya bohlano ke atemaneng ya bohlano momamedi moruti wa ntaela ya ba sekepe ba tshoa ba rapela e molemo modimo wa hae ba lahlela lewatle mesebetsi e ka sekepeng ho fokotsa boima ba tsona ha ile o na theohetse hare he banna ha sana ha o khinehang o qadile pele hodimo temaneng tsa hodimo momamedi la tala na ho lena maile nga qala o theohela Job
jwale kgetlo lena o sa le skepe Hey! relax re mo thola a theohetse hape tlase Hey! ka ke ba o keletso ha ile siyo kgalemelo ha ile siyo tseba ha ile siyo o nka tsela ile nngwe bophelo ba hao bo theohela fatshe Ai! ntate motomboleng ba hao bo theohela fatshe momamedi ke a tseba nako tse ding re bua sekgo value ya hao e theohela fatshe bona Jonas ntate motom ke kopa renke ya o qetela Ehle Maina, tena o tse ke kopa renke ya o qetela ere o ne a theohetse ka hare ho skepe e re ntate motom Ere ke tle ke ho yona ntate Maine. Maina ha ile Jonas o na theohetse kare o sekepe a sekame fatshe. A sekame. A sekame fatshe o so sa tsebe ngwanenwa keng a sa duka dikgenkgetse na taba ya hae e qadile hodimo a ntsa theoha o ntsa theoha re mo fumana a sabile a sekame ntate Mataung ke kopa re mpe re e tlohelle e ya temaneng ya 16 e qetellang ai momamedi nna ke tsebe ke reng ka Maine ha ke tsebe mme banna bao ba tshaba Jehova haholo ke yona eo ba hlabela Jehova mahlabelo ba mo etsetsa le dikano ha be le yona ke kopa o nke temana ya 15 okay 15 ke kopa tshwarelo moruti Maine yaba banka Jonas phephi ntate moruti yaba banka Jonas ba mo lahlela lewatleng skepeng a theoha ha re nana o eme o sa robetse fatshe qetelong o theohela tlase ba mo lahlela lewatleng ntate ka lebitso la morena Jesu re kopa tshwarelo ha re ka ba le nnete hodima bophelo ba rona re utlwile lentswe hona jwale le reng bophelo bo re o nkolota nnete a kwa re fe nnete re ntjhafatse dikelellong re rapela ka lebitso la morena Jesu Kriste amen. Maine Maine ho etsa itseng ka jenule ye bekeng e tlang ka labobedi ka di-30 ka labobedi Charles Mopedi Stadium holong ya bobedi ke tla be ke le mono ntate Motaung re bua phelo ya modimo re leboha modimo ka selemo sa 2025 ibile re kopa a re tataise re yo 2026 sentse ke ba momamedi Malenteng kwa Harrismith Bergville o ka tloha Gauteng watla o bane re tshwara motshea ho tloha ka 12 ho fihlela ka 2 ka labobedi oh yes mamedi tlo utlwe kwa hona le tabe modimo a re tshwariseng yona ha ba utlwile Jonas ha qala ya kwana ho ile ha etsa lai tlo utlwana modimo tlo reng ka bophelo ba hao re tlo leboha 2025 re shaba 2026 re re ntate oh yes ka letso Charles Mopedi Stadium Charles Mopedi Stadium ka dikai moruti ntate Motaung ka di 30 ka labobedi re tshwara ka labobedi ha e tsoa letsatsi la o sane ha ile selema se ga rona re tshwara letsatsi pele ho mona kwa Charles Mopedi Stadium momamedi tloho re tlo rapela ha o kgatlalletse hore na o kae o tsama kereke tloho re tlo bokana fitla ka nako o ska fumana holwa itletse re tlo leboha modimo ka selemo sena re be re kope tsela ya 2026 moruti Maine ke a leboha momamedi e ba teng mo ke a leboha mofokeng e motle ntate Motaung ha re fe modimo sebaka ai bena le ntse le mhlotse ai ne le buima holo bakeng sa le ne le lwana nana o le nane le lwana le maikutlo le lwana ke a leboha moruti wa ka amen and amen momamedi motle e re gona jwale he le ntate moruti Maine re fe moruti sebaka a kene tshebeletsong ya boseng hona hallelujah